وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Sininna tomatoa malebbiku, makkotoparo silessureng malebbiku, iya engkae simata ripuji nennia ripuji ri Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, sehingga pada engkaki si mahadirikiwi ri lalenna onrong mabbarakkae, guna untuk pasujui watakkaleta, tanra akatangetta lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Salawat serta salam senantiasa tercurahkan kepada Baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang tiada hentinya mendoakan keselamatan umatnya. Bahkan naelloangekki salama Nabitta sampai akhir hayatnya. Sininna tomatoa malebbiku, makkotoparo silessureng malebbiku, iya engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ikhlas purani tettakekki onna wenni telah kita bahas semalam, bahwa ikhlas itu datangnya dari takwa. Takwa itu datangnya dari iman. Jadi, narekko mappammula yaseki, mateppeppi na engka riasengnge tau, narekko metauni engka riasengnge keikhlasan. Upanna-upanna degaga teppe, degaga tau tidak beriman dan tidak bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka keikhlasan susah akan kita capai. Maka degaga pattonna ati, degaga dasarna ati. Di dalam Al-Quran, 30 keso akorangnge, kata-kata takwa, ayat tentang takwa, ayat tentang keikhlasan, mabbicarai tentang keikhlasan, makkotoparo takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu kurang lebih 115 egana narampekki Puang Allah Ta'ala dalam 30 juz. Jadi, werekkada at-taqwa, ayat tentang takwa itu sebanyak 115 kali di dalam 30 juz narampekki Puang Allah Ta'ala, saking penting riasengnge teppe. Coba kita buka Quran surah Al-Maidah, surah kelima, ayat 35, pojok kanan, yawai. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Pammulanna aya'e narampengengngi Puang Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah, wahai sekalian umat manusia, amanu, yang telah mengaku, berikrar, beriman, ya engkai pura majeppu alena to mateppe, nakuini alena mateppe, nasaba de tu emanna to mateppe e, engka maneng metau. De emanna. Tidak selamanya orang yang pernah berikrar mengatakan saya beriman itu memiliki takwa. De emanna. Makanya Puang Allah Ta'ala nasambungi werekkadanna, narekko engkani mengaku mateppe, beriman, maka lengkapi dengan takwa. Taqu, ittaqu, bertakwa kepada Allah. Mateppeki nennia metauki. Jadi, manenna tau metau ri Puang Allah Ta'ala mateppe itu. Tapi tidak selamanya tau mateppe ri Puang Allah Ta'ala metau ri Puang Allah Ta'ala. Contoh, nasaba kampong pasa, pappasae narekko sellengmui, narekko itanaiwi, Bu, Pak, mateppeki ri Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, nasaba mateppekka. Tapi kadang matoto engka makalasani pangellinna, kadang. Padahal mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Mabbalu rambutangngi, mabbalu buah-buahangngi, nokini koro bisa dicoba, tujuangngi pangelli makalasi. Pangellinna selleng mato, itanai, Bu, mateppeki ri Puang Allah Ta'ala. Iya, saya beriman kepada Allah. menre yase, poncinna litere'na sehingga aga, narekko mabbalui bubuang, mabbalui berre, mabbalui bola kesi, poncona ada hal yang diliter, cedde'mi polena. Nakalasiangngi pangellie, mateppe matoi engka Puang Allah Ta'ala, de'ni nametau. Paddare'e, nasaba engka to paddare. Mateppeki pa ri Puang Allah Ta'ala, iya saya beriman. Tapi narekko jokka dare'na, runtui kaliki napulung, runtui kaluku nala, runtui cengke nala to. Padahal mateppe ri Puang Allah Ta'ala, de'ni nametau. Oleh karena itu, Allah senantiasa membarengi ayatnya, firman-Nya dengan, "Ya ayyuhalladzina amanu taqu." Beriman dan bertakwa. Karena kenapa? Takwa ini adalah pondasi dasar. Nasaba narekko engkani tu mateppe ri Puang Allah Ta'ala, metau toni, apapun yang kita laksanakan itu, engkani ikhlas, massimata-mata ki nasaba ri Puang Allah Ta'ala. Takwa itu, Pak, Bu, tenniani tu bawang akko lino ilolongengngi decenna, bukan hanya di dunia kita dapatkan manfaat takwa itu. Tenniani. Karena kita bertakwa dan ikhlas, masalah akan terasa ringan. Karena kita bertakwa dan ikhlas, maka solusi akan datang. Narekko engka masalahta, masalahna to mateppe'e, masalahna to metau ri Puang Allah Ta'ala, sitongeng-tongeng lebih maloppo itu masalahna to mateppe'e. Masalah orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah itu lebih besar sebetulnya, lebih susah. Maga pada nacawa-cawa? Karena dia diberikan solusi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh kecil, masalahna jolo paccaramai. Iyatu paccaramai tasengammeng magampang-gampang. Yang pertama harus menjaga, najagai aga pura napuadai. Yang kedua, najamai aga pura napuadai. Yang ketiga, napikkiriki aga silo napuada. Masalah mana? Masalah mana? Tapi kenapa masih senyum? Kenapa masih santai? Itu gaga ustaz stres, maga ta stres, maga wi, dena bisa lupa. Nah, nasaba magi mappasanre ri Puang Allah Ta'ala. Karena memang kata pepatah, jika engkau sandar kepada harta, harta akan habis. Jika engkau sandar kepada takhta, takhta akan runtuh. Jika engkau sandar kepada tembok, tembokna masigitta, sanre yang pematinro, itu tembok maruttung itu. Maruttung. Jika engkau sandar kepada kekayaan, narekko iyaro muani asogiretta, suatu hari nanti harta akan habis, cappu-cappu barang-barangnya. Jika engkau sandar kepada yang kuat, maka iyaro tomatoa mawatangnge akan menjadi lemah. Aga naseng agamata, sandarlah kepada yang tak pernah tidur, sandarlah kepada yang tak pernah miskin, sandarlah kepada yang tak pernah lemah. Niga? Puang Allah Ta'ala. Mateppe'pi. Coba kita buka surah 65, surah At-Talaq, ujung ayat 2, pammulan ayat 3, halaman 585, bagian kiri, bagian kiri tengah. Coba kita buka di situ. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Cappanna ayat 2. Narekko engkaki mateppe naseng ri Puang Allah Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, maka solusi, riwelengi solusi narekko engka masalahna, mega inrenna, mapeddi, mapeddi atinna, pokokna engka manenni, engkani penyakit gulana, penyakit lambacena, engka maneng kenna, ye. Pokokna boleh mani rasai, seddi mani bade gaga, malakatul maut mani bade gaga. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, mateppe'ki, insya Allah, yaj'al lahu makhraja, maka engkau akan dikasih solusi, nawerekki laleng Puang Allah Ta'ala. Bahkan tanyani solusi najanjiki Puang Allah Ta'ala. Coba kita sambung ayatnya, pammulan ayat 3, masih dalam surah yang sama, surah ke-65, At-Talaq. Aga sinaseng Puang Allah Ta'ala, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nennia nawerekki dalle Puang Allah Ta'ala rezeki yang tidak disangka-sangka, de nengka disangka-sangka engka si dalle. Mabiasa jokkami warungnge matu mabbalanca, ternyata siruntuki kawan lama, ketemu dengan sahabat yang lama, bernostalgia ki, mappasiolongi, iye tatang kasiruntu, aga pale tama kue, kan suroka emma'na melli bola kessi, aja ni di mata, ya apa? Dalle mana tu? Dalle mana? Rezeki yang tak disangka-sangka. Malaleng-lalengni pole pasae, tiba-tiba engka bali bolata kosong, gandeng. polisi yang mengojek lettu bolae, mamotor gratis kisi. Iya. Makanya itu, Pak, aku tanya tu makkeda untuk dalle, untuk anrewe, napatuki Puang Allah Ta'ala, bukan. Kita diciptakan hanya untuk menyembah. Aga paling tujuanna anrewe, aga tujuanna isappai warang-parangnge, hanya untuk sampingan alat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba narekko de tosi ajjama, degaga ipake mangelli mukena. Tidak bekerja, degaga wedding ipake melli waju, sehingga matu massompaki, ya, degaga ipake pakeang. Mabbelang-belangi massompa mage, degaga dui melli waju. Narekko pede ajjama, tidak bekerja, tidak akan bisa kita kuat mage, de nengka yanre, malemmaki massempajang loyo, maressaki khusyuk. Jadi dunia hanya itu, hanyalah sebagai bahan untuk ipake massompa. Tennia utama, bukan bahan utama itu. Tapi tujuan utamata napancaji Puang Allah Ta'ala. Itu ya yang kedua. Yang ketiga, orang yang bertakwa, yang ikhlas akan diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawerekki asennangeng Puang Allah Ta'ala, nawerekki awwakeng Puang Allah Ta'ala, dijanji dengan keberuntungan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba kita buka lagi surah Al-Baqarah, surah kedua, ayat 189, bagian kiri bawah, bagian kanan bawah. Aga naseng Puang Allah Ta'ala siko ujung ayatnya, "Wattaqullaha la'allakum tuflihun." Dan bertakwalah kepada Allah, weddingammu kinasa mantaji tau maupe, bahagia. Orang yang bertakwa, orang yang beruntung. Maka nasaba de napusingi maneng makkeda tegisi-tegisi siro. Nah, itu mateppe itu, de tu de pusere bilang warang-paranna. De pusere bilang warang-paranna. Taddengi paling makkeda makkunur to towe. Maka apa napasanre ku Puang Allah Ta'ala. Nanre api bolana, kebakaran, makkeda makkotosi ro. Anda memang Puang Allah Ta'ala. Degaga stres. Nah, yang tosi tau degaga teppe'na, napi tadde matu dina 100 rupiah, 100 sebbu, Muhammad, natanaini anakna, natanaini appona, najallo di buranena. Magi nasaba memang dunia sebagai bahan utamana. Degaga onrong nasanre, degaga onrong nasanre. Narekko to mateppe, tadde warang-paranna, nakenna musibah, aga napau, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tapi narekko to degaga teppe'na, apa tosi napau? "Inna lillahi wa inna ilaihi internasional." Degaga, pabbalu internasional. Makkoni modelnya. Bedanya orang bertakwa dengan orang yang tidak punya takwa. Nasaba iya manenna tu engka okina ku KTP-na Islam, mateppe maneng muatu, mateppe maneng. Be contona, contoh mi ko pada saya serta kebetulan itu, besse atau becce agama Islam. Engka maneng okina, tapi narekko meloki mita kadarna teppe'na, belum tentu engka taunna. Narekko degaga taunna, makurang tu keikhlasanna. Nasaba ikhlas itu datangnya dari takwa. Aga pi keuntunganna tau engkae mateppe? Engkae mateppe ri Puang Allah Ta'ala, nennia meto ri Puang Allah Ta'ala, dijanciwi amaccangeng, riwerengngi kecerdasan, akan diberikan kecerdasan. Jadi narekko engka anatta buntu-buntu otakna, ipagguru matu makkeda A makkeda B, ipagguru matu seddi tambah seddi siagana, nasaba menre BBM telluni kapang tu ma. Kedua, itanya matu na, iyaro Nabitta taung aga najaji, naseng taung amareng ma. Makkeda taung kambing domo, naseng siruntung otoku tu pale taung gajah ma, siruntung mui, maga degaga teppe'na. Narekko engka namakke buntu-buntu otakna, coba didik dengan keikhlasan. Aja tadidik anatta sibawa aju. Didik dengan keikhlasan, tapakessingiwi. De'na magaga igasa ana'e narekko mabbismillah maki, narekko degaga perasaan mapella, tidak ada rasa emosi, agasani. Tapi ko engka emosi laleng atitta, aja takenna anatta magai, ujung-ujungna nasolangi tu lapong anana. Iyaro tu carana. Coba, Nabitta niga gurunna? Nabitta niga dosenna? Nabitta niga paggurui? Ako loki makkita mata ulu, penglihatan dengan mata kepala kita menggunakan, degaga gurunna Nabitta. Sejak kecil Nabi itu sudah menderita, mate ni ambo'na, de'pa nassu mita tajang, biccu mopi mate si indo'na. Degaga pole paggurui. Kenapa Nabi begitu cerdas? Kenapa Nabi begitu maladde mai natarima yasengnge paddissengeng? Coba ayat pertama turun, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Makkedai malaikat, "Iqra, iqra." Aga napau Nabitta, "Ma ana biqari. Ma ana biqari." De wissengngi mabbacai aga melo ibaca. Narekko meloki tama ko bahasa Arab-e, bi-nya itu adalah taukid, mappannessa maka de siseng je wisseng mabbacai. Mabbettuanna koro, "Ma ana biqari." Aga je melo ibaca, de siseng wisseng mabbacai. Ki makkedani malaikat, "Iqra, iqra." Bekka tellu napakkoi Nabitta, aga melo ibaca, na de'na gurunna. De nengka nassikola SD, de nengka nassikola SMP, bahkan kuliah tidak ada. Pekko cara membaca. Makanya dikatakan Muhammad itu adalah ummi, to buta huruf, Bu. Tapi mai nengka nulle mapal akorangnge. Nasaba kuncinna alena mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Coba sambung ayatnya. "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Nasengngi Puang Allah Ta'ala, "Jangankan paddissengeng melo walekko Muhammad, sedangkan upancaji mo langi temmaka gampanna. Apalagi melo ka walekko paddissengeng." "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Coba kita buka lagi surah Al-Baqarah, surah kedua, ayat 282, halaman 48. Narapi ku Puang Allah Ta'ala, inilah ayat paling terpanjang, iyana ayat yang paling malampe ri Quran, seddi sileppa metto seddi ayat. Taita yawana, yawa ladde bagian kiri. Nasengngi Puang Allah Ta'ala, "Wattaqullaha wa yu'allimukumullah." Narekko engka mateppe, wa yu'allimukumullah, maka dikasih engkau ilmu, pengetahuan, narekko maccana Puang Allah Ta'ala. Sehingga Nabitta wettunna maccani, malemmu nabaca sambunganna ayat, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Malemmu nabaca matteru. Sehingga iyaro ayat wahyu turun, malemma ladde napala, yang pareng Puang Allah Ta'ala nasaba mama laki ladde. Niga mereka maccana Nabitta? Puang Allah Ta'ala. Magi mereka maccana? Mateppei nennia metau ri Puang Allah Ta'ala. Itegguri ri Puang Allah Ta'ala, ditegurlah Nabi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih." Quran surah ke-75, surah Al-Qiyamah, ayat 16 sampai 18, bagian kanan bawah. Napannessangenni Puang Allah Ta'ala, "Eh Muhammad, aja malessi ladde, pelan-pelan saja naseng kota. Santai saja, slow." Ya. Makanya itu pakkapalae untuk resep menghafal, engka pura taneka, selessureng kukui, makanya itu cara makkapalaki, ya ipake idi, biasa ro, pelan-pelanki mangaji. Aja ibaca repa Korangnge, de nyawangi Al-Fatihah. Pelan-pelan. Narekko pelan-pelanki makkapala surah demi surah, ayat demi ayat, halaman demi halaman, malemma tiapala, mage jancinna Puang Allah Ta'ala, "La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih." Aja na makkeda, iko lo mapalai, tengnga lo mapalai. Kita ini hanya berusaha, Puang Allah Ta'ala maleki parengerang. Oleh karena itu, Puang Allah Ta'ala punnai paddissengengnge, Puang Allah Ta'ala punnaiwi amaccangengnge, Puang Allah Ta'ala punnaiwi asogirengnge, atennangengnge, maka dekatilah Allah. Aja na idi berusaha. Yang penting reppesi Puang Allah Ta'ala, nawerekki aga yang parelluangnge. Itu kuncinya. Sussani di makkukue, koki Puang Allah Ta'ala pi, Puang Allah Ta'ala maleki dalle, na yake ibele Puang Allah Ta'ala. Pemerintahta nawerekki bantuan, tapi narekko de iturusi pemerintahta, mustahil nabati-batiki pemerintahta, mustahil itu. Mage makkeda aja nalewat kuttunna iye, yoli maggotong royong na de jokka, engka matu pembagian beras, nappa de paling mariolo. De nabati-batiki Puang Allah, de nabati-batiki pemerintah, mage nasaba de to ibati-batiwi, makkebotoki aturan baru. Makkotoni Puang Allah Ta'ala, narekko ibati-bati parentana, agi-agi apparelluang apa yang kita butuhkan akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinno masalah malebbi yang kaya masih Puang Allah Ta'ala. Terutama berarti malah ada seperengarangeng, mamuare'i pada engkaki nawereng Puang Allah Ta'ala, ateddekeng teppe, nennia ametau lao ri alena, taddampengeng narekko engka ada tappasala, apabila ada perkataan saya menyinggung perasaan ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian, kiranya saya mohon dimaafkan. Nasaba iya tenniaka tau macca, saisaka tau bongo, simata-mata.